madume ke seaforika madume ga a rekwe madume ga a jewe madume tumediso dumang dumelang khenyo ka dimisaneng ka tsebe ba re ke tlhatlhamolole ke tlhatlhobe ke tlhage ka thakorela botlhaba e re ke tlhama ke tlhagise tlhokwa bokgolo ke khutse go kopiwa ke kgwetse kgang maitlhomo e le go reta yona kgololosego gabo ya kganyega kgamolotse ba tsaya tlhakore ba merafe a ko bone re kgona go peperega ka setswana sa borra rona mogolo a re ke wena kgololosego ke wena o re golotseng gareng ga bosula wa re tlhabele o re fisa re go letile ke wena re tlhamoketseng monate wa go iputsa monate wa go ikaga ka kakanyo tsa rona monate wa go tlala mafatshe re sena gore mekwatla a rona e huparetse letswalo re tenegela gore matlho re a tlhokelang kwa morago re itana ka noga e tshela re lebala re tla longwa ke noga a re ke leboga wena yo o kileng wa buisa mo dingwageng tse di 25 ke leboga wena mosadi mma setšhaba mosadi motshwaratipa bogaleng wa gwantela loago le ngwe go lwanela tshwanelo tsa botho wa gwanta o ikana o emetse tedingwagwagwa tota bašwa ba lo nnileng sebetegang ke tla re lo lebala jaba gompieno se agegile jaba gompieno se ja se kgobile kgetsi tota nka janka losiela aforika borwa totlomatsang barwa le barwadi bao ba lotseng kgorogo ya kgololosego bao ba itsupileng mo setšhabeng sa rona a re lo nnile lo ponelopele e tshwanang ya go tlisa botshelo jo botoka go batho botlhe mo nageng ya rona kgololosego kgololosego Why don't you do what you do when you did what you did in the past? Yes, we are the South Africans. We are the dreamers, and we can turn our dreams into reality. Africa, my beginning. Africa, my ending. You, the place where everyone can live in, with their rights and responsibilities to act their right. I'm so proud of you, South Africa, because everyone who lives in you, he or she have a right to say, Dumela, Ache, Nda, Molweni, Akusheni, Khuyemore. African people, let us not take this freedom life to push it to the directions that are distraction from real attraction. Ja ken er van ons land, ons doen, ons probeer, ons baklei vir ons land, by die wet mense. Van Suid-Afrikanse was gedeel baie plekke, soos Britannia Cape Colony, Orange Vrystaat, Natal en die Transvaal Republiek van Suid-Afrikanse. Suid-Afrikanse vandag, hy lyk so zebravel, want das nou samwerk tussen wit en swart mense. Mense van ons land, kom maak ons baie bly met ons land. Laat ons om groot maak, want Suid-Afrikanse is die land van enige een, lewe in die land. Wit en swart mense, groot en klein, saam moet die iemand beter by die land gekom. Om saamlewe, kom maak om saamlewe, die kracht is onsin van die begin af. Yeah, life is tough and rough, we live in pain and sorrow, still looking for the freedom that they say is coming tomorrow. I'm not a racist, and about you I don't know, I just wanna make money, girls and fame can follow. Just wanna shout out to youth of Soweto, you really made us proud, Bafweto. I'm proud to say, I learned life is a teacher. During apartheid, relaxed ke masika, but we remain proud, cause you never give up. Because of you, we live in New South Africa. Shout out to the greatest, Tata Madiba. He told me I should fight just like I'm Sarafina.